mawibawa. Kéngkén juara Sunarya pamali. Lamunin juara tadi. Sédané, sédané, Trek. Agung mawibawa pandita Gusti. Rikala jangkep ngrangsuk raja busana. Bener. Inggih, sayuwakti. Sédané, sédané. Sédané. Bener. Wénten mrika mriki napi? Iya, di jagat Lépang. Wénten ring jagat Lépang. Bener. Sakadi Bapak Kepala Désa Lépang. Bapak Kepala Désa. Yén rakyat di Lépang. Napi sakadi batu sané lépéh? Lépang batu sané lépéh. Mawibawa. Mawibawa. Wah. Yé. Ci kenyem, ci kumis itu luar biasa, yé. Iya, Gusti Patih. Sampun napi, sampun napi. Iya, duweg ci. Matur lemu, jak sayang ci, apa tunas ci ka puja? Nah, jangan sih gitu. Oh, nah, matur. Bangun ci, yé. Oh, bangun. Ngiring lah solah. Bangun ci. Ini bener dadi parekan kéngkén. Wah. Ini masané mampu bangun gitu. Kapah bangun ini kan? Kapah bangun ini? Nggih. Di apa biasanya kita bangun? Yang biasanya bangun petang-petang gitu. Petang-petang. Iya. Bangun. Namanya malu. Nika ampun kapah bangun ceremit nggih. Ini ya. Saya nak jadi gelah matakon. Yén malu nang makita kén banguné. Yang biasanya kena dungguné sareng gendeng yang, ya kan? Oh, gitu. Nggih. Berarti malu nang banguné kén makita. Nggih. Masa gitu? Nak niku ya begitu kan? Hah? Ya, cicing malu nang banguné kén makita. Bangun malu. Yén bangun cicing lantas makita. Bulasan. Ingat dong. Jadi makita, disuba tiang bangun kan makita, bulas. Bangun ci, bangun ci. Tiang bangun. Coba ibu ané makaca to takon. Bangun ci. Panak tiang Wayan bangun apa sira? Iban ci bangun, nah. Tiang bangun. Oh. Ya. Bangun. Wah. Tuh ada ibu-ibu makaca, bu bajang sana, bu ibu-ibu tuh. Ibu-ibu. Kamu pakai. Ya, betul. Takonin. Cén malu nang makita kén bangun, bu, coba deh. Coba. Ayo. Punapi jam kan? Cén malu nang makita kén bangun nih. Cén malu nang makita kén bangun nih. Dadi nika, betul kan, Ci? Permisi. Bu, Bu. Dereng yang matakon, aduh, aduh. Tadi aduh, aduh. Mau bangun lah nih. Dereng. Oh. Bu. Ampun makesiab, Bu. Sané cén? Malu nang makita kén banguné. Malu makita kén banguné. Oh, patut. Ada yang kén bangun. Kéngkén, tuh, tuh. Coba lah matakon. Nggih, itu matakon. Ibu jegég cén malunan banguné kén makita. Ah, sané cén malunan bangun. Yén ibu makenyem berarti makita malunan mara banguné. Ah, ulian kenyem nyak. Kenyem nih. Ibu makenyem manis, ya. Kenyemné bapakné, bapakné bangun gitu. Oh, gitu. Oh. Iya kan makenyem bapakné. Berarti sing bangun. Kan bangun. Perlu pentil sih. Ah. Bapak ibu kan biasa mentil bapak. Oh, ini. Lirik pemain. Belakang, Cing. Iya, iya. Buri, buri. Nak mula kéto. Ya lo. Lah, bareng kan dadua seliwah di muka sih, di belakang sih. Ci bareng-bareng ajak beli. Saya menyambung ajak beli, beli ditu bareng dadua. Beli ke muka, saya bareng ke muka. Jadi ci boyong itu ci ke belakangnya. Nak sing dadi beli. Kemaluin gini, tidur. Guring. Aduh, aduh. Ai. Ci kéné maksudnya? Ci belum pada di belakang lagi, kemudian mau dulu ada ci. Iya, namanya apa? Ada untuk parekan di muka, raja di belakang, pakai di belakang. Belakang. Belakang dia. Benar. Iya. Nganti sira. Sri. Tiga yang saya. Sing ada di tangan pada. Wah. Wong mau wibawa belakang. Sing awang sing nyén gerak. Nah. Wong bisa nyén. Hei. Belakang. Cepet belakang. Wah. Belakang. Sing tadi si lempar. Bangsa itu pemain. Sudah mati. Ini kayak gini. Aduh. Ya, tak boleh, ya. Ya. Ah, 2 menit. Ulian beli malu ke muka, dan sing ke muka, ngalih ke dai. Sing malu. Sing malu. Es susu. Ini buat es susu. Bang sehat. Ulian, ini. Sing. Ada deh sih. Weh, caleg. Ini apa be di sini, Pek? Nah. Ya, seger bayu, so. Ulang balik. Ulang balik. Ini buat es susu. Ini si mana gitu? Ini sing bahas. Sing ya. Bang menang, Bang. Nah, ulang itu. Ini nanti. Gua tahu banget di paling tua udah acak. Mas. Wah, tua memang. Mikir kepilih gitu. Aku apa es susu? Aku apa es susu? Nih, nah beli es susu. Ah, tebangi dia ya. Ah, maro suwun tratang kuda. Doji. Ngajang sing cai jaga dua dua. Di rumahnya jerit-jerit. Puni nangun saketi loko wali ci mau plastik-plastik gitu. Benar nih gelas apa dan gelas ting nganggo naik. Kan ada lagi. Sing dadi. Iya. Tapi ada Bang, sang Bang Dék, ya? Iya. Apa? Caleg. Jago. Iya, salah, salah, salah. Eh, Mang, sira madué niki. Mang iki sakné kan. Kartini wis ngadok. Kita kena cing lem-lem, ha? Hah? Mara cing lem dini, cing lem-lem gitu. Hah? Galak ya. Lucu ya galak. Sing di panggung, sing di belakang, Ci. Ya galak, ya babar galak. Nang takon PKK maro, ada ngaba apa jedok, ngaba jajo jedok, hanya sing nunas sing bani gitu. Ya, aja sih menang tuh. Oh, bukan sing penek nih. Wih, galak, galak, galak. Sing galak. Panggung masih gitu, cing lem-lem. BPJS sing man. Apa madan KIS? Kena hidup sehat sing man. Eh, mumpung cing magenep sing man, apa ketagihan cing jani, ha? Mati. Hah? Eh, mara sing man apa tagih mati? Jero panitia apa wénten watang iki? Siki. Siki napa kalih? Dados tambah akeh. Bila perlu tiga watangé mangkin. Calonarang di Lengkuang, telu watangé. Waduh, waduh. Bener. Yang saya terima. Oh, kurang ajar. Ngamek di tanah saja. Sak saja. Nih, nih, ulian cai. Dadi duka. Nak tekanan darah. Lo pecah tanya nang minum mana? Aduh, kikir carane kan ini. Apa siap? Wah, siap. Tak sengawa, cai kan? Pedalam beli, Dut. Kurang beli ku bajang. Lo si pedalam kurangan? Si ternyata provokatornya di dia. Banyak ada yang sing ngortang masalah nangun sak geti loko Bali, cai nyampah, nyampahin gitu. Yén sing iraga kal ngajak nyén kena dibati sih kena. Si sama-sama kan? Eh, ci, ci, ci melon, ci. Ci melon jajak apa yo? Eh, ci melon jajak di belakang jalan pun. Ci menyangka beli. Saya kena mati aja masih boy. Lu tak jadi bangke. Bang, saya kena mati aja sekarang. Wayang. Bangke ya. Kan tadi mangku diki. Bangke. Tahan patek madri ngematian mangku dalang kok. Ada, ada, ada. Kira keluarga ada di saksian, Bos. Aduh, meh. Ci mati kurang ci beli apa dah tu? Apa mirip permintaan terakhir ci sekolah ci di Watang di Middle Bang, ha? Aduh. Siapa asli Karangasem ci? Aduh. Mati yang ampun, ampun. Ci, ci, ci. Bang, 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 bang. Galak. Pak Mantri galak lempayangan jok. Ini orang Karangasem. Bang, sing ci kecampah-campah kok. Kau nyaman ci di Karangasem. Orang naik. Wah, nyama Karangasem teko mai Kelepang. Orang ngapa dua? Ngapa dua, Bang? Mabuk tadi tu si Patih. Di Bang mabuk. Oke. Dua watangan dua. Ini sing bisa, sing bisa ngomong, sing bisa. Ketang pasang tu. Wah. Iya. Dicampah gitu dong. Mati ya. Betul ya, mati ya. Wah. Iya. Aduh, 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 aduh. Aduh. Jani mau masalah ini ya. Aduh, kan purun, kan purun, ya. Iya, masih panik, keken benar, Ci. Udah bicara aja ini. Yang ci gedé pelih apa sih? Ya, kan si yang gedé pelih, wong si mati. Oke, oke, nggak siwang dia, nggak siwang dia. Halo, Tuanku Raja, mohon maaf. Aduh. Aduh. Sini semacam ci pusaka apa kan sini ya? Negak tuh gini. Ini mau marah kita dah, bang, kok kita bawa dulu? Kita dagang. Mau bener? Kita bang, kita dagang. Oh, kita dagang buntu. Lihat deh, dan dapat lihat deh. Ugra tiang tu, tiang makta niki, Ratu tan patut makta niki tu. Tiang, tiang. Bang, ini pun tawang ci. Tawang ci artiné? Napi artiné? Kita ada. Ada. Ama. Ama. Bang. Bang. Bara. Bara. Kada ama bang, ah. Apa lagi? Kada. Sama barak itu, Bo. Bang, marah. Bang, kita masih bawanya, no. Kayak wah, jadi. Eh, silakan. Iya. Macam-macam sih. Eh, gitu, celok dia begini. Itu lembut, Cak, sini aja, nya. Main silakan. Oh, dia celok dia. Nggak menang, naik. Mau dibalas dendam sini. Bang. Eh, hujan, hujan, orang, hujan. Kurang. Karangasem, sedih. Ci nyelok, ngakén-ngakén, ci nyelok. Besi nih. Ya, cucu nyam. Ini chance itu. Oh, dia mati aja. Nah, nah. Jo, Jo, malu, Jo, malu. Jo. Mau. Wong lu, anu. Wong lu. Ini watangan sih. Besik watangné. Oh, dua watangan dini sih. Patih Madri sih. Uling payangan. Ini apa? Ini apa? Duh. Enak, enak sih. Siap, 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 siap. Matiang. Matiang. Kayak gitu udah beli matiang. Nyaki. Matiang. Eh, awas sih, mana, mana. Depan, depan ini, Bre. Depan ini, Bre. Matiang. Eh, Ratu sesuai dengan tiang nunas tiang nunas penugrahan. Oh. Nah. Matiang. Baik, ada, ada. Iya. Gini, gini, gini. Udah, nanti si watangnya, dua gitu. Sing apa keres hilang. Beh, sing mau nguluk-nguluk. Nah, nah. Hati-hati. Memang. Kembali ke atas. Yén ci mula sing idang angkat, jangan benar-benar nyerah orang itu. Jangan. Tapi ya. Lah, pakai jidat. Nih. Jangan kena sedot. Jangan kena sedot. Ci sing idang. Amun dari saya. Beli jani ragal. Memang yén saja kerisné mau tamu. Beli kenyemak pang kain beli. Sekat. Iya. Sekat cikal ngangkat. Nggih, jangan ngangkat. Baca nunas ica lagi tadi. Nggih, nunas ica. Ini angkat gedé. Set. Iya. Set, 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 set. Ah. Set, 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 set. Ah. Yang di pundak itu deh. Ya kan? Aduh, aduh. Payu ya dari batang ini. Aduh. Oh, aduh. Aduh, aduh. Aduh. Yang sing ngidang nyerah. Aduh. Jangan apa, aduh. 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 Tekan sing idang. Hitung tiga, satu, dua, tiga, sing idang. Dan tiga, aduh. Sira ané madué minuman wau nika. Ané ulung tiang nika. Es susu. Ayo munggah mriki, angkat, Bos. Gek, mriki, gek. Yang ganti uangnya nika. Oh. Mana? Sik, sik, es susu, sik. Ye. Sing, ya? Hah? Enggak, sing. Sini. Bang, ini lebih. Eh, mi. Cik, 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 cik. Pasti teman melayangan, ya. Adi sing ngono selem nih. Kenalkan diri dulu, namanya siapa? Nama saya I Wayan Pande Kertiasa. Eh, Pande. Dua. Ulang, Mas. Nama saya I Wayan Pande Kertiasa. Oh. Ini berarti ada. Panggilannya? Pande. Pande. Bisa ngigel rangda, jauh, celuluk, apa kerauhan? Melajah ini ya. Melajah. Ada, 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 ada. Ayo, ayo, ayo. Iya, iya, melajah. Ya, saya ngidang angkat. 100.000 di tangan. Duh, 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 yang, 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 yang. Jangan, Bang, ya. Enggak, yang. Woi, tolong. Hah? Mau. Tepuk tangan, teman. Asli, ya, tangan ini. Banyak tapi. Banyak, Pak. Banyak. Oh, desanya apa? Desa kamu. Desa kamu. Desa kamu. Desa kamu. Oh, tak mu. Tak mungkin apa tak apa? Tak mungkin. Ya, oke. Tari apa gitu malu nih? Jauh, baris, celuluk, karohan. Tan nyidang. Apa? Tari. Tan nyidang. Tari dah. Tan nyidang. Oh, sing nyidang ya, silakan duduk. Siapa yang mau? Ayo. Yang jejak sebenarnya. Yang untung itu. Ah, masalah gigi itu tuh. Soplo ya kan. Sudah. Alon, alon. Siapa namanya? I Gusti Ngurah Alit Widya Jaya. Oh, syukur, siapa Gusti? Kenapa lagi? Waduh, Gusti, Patih, Gusti. Alit. Gusti Alit. Dan itu kan Gusti-Gustian. Gusti Alit, bisa nari jauh, baris, celuluk, rangda, kerauhan. Kerauhan. Lobi kerauhan. Melajah kebatinan, pelih agulikan, yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Ini nak dilepak buduh-buduhan. Babar kénten. Tapi ndak apa ya. Ini kan kerauh, nak kerauh aluh tuh rangda ya. Mau? Mau ya. Pada bu, rangda. Ya, aluh, aluh rangda, tinggal kejar tangannya kali. Seru nih banyak harus pemundut lagi, nggih. Mau ndak? Didukung ndak semeton iki? Dukung. Ya, seru nih kalau salah pemundut. Ucap-ucapnya manusia. Mai, mai, mai. Eh, manusia malu, malu mai, mai. Kami undang-undang. Manusia malu, malu mai, mai, mai. Manusia. Begitu? Mai, mai, mai. Nah, yuk, Prabu, siap. Tangan kejar. Kakinya dapat siapa dong? Yuk, buka, buka, buka. Iya. Eh, tangan, tangan. Soleh-soleh, tangan. Ini kita angkat keris batu gelo itu. Iya, kita angkat, Mat. Keris batu. Man, bisa tali. Man, bisa tali. Sebenarnya, rangda dia angkat. Manusia, jam ningak. Ada rangda aku takut. Yuk, kepala dah, langsung angkat. Yuk. Ya. Ini gedé. Boleh nih, ini malah di belakang. Boleh malah di belakang. Kan kondisi Itu, Pak. Eh, kalau penasaran. Ratu dané niki ring jagat Pangampura titiangé. Titiang main jujur mantan, sportif mantan, karena Gusti tan mistang ngangkat, silakan. Tangan luar biasa, eh. Sing nyidang ngangkat. Wow. Uluk-uluk, uluk-uluk. Ijo ada koné saksian. Coba abu ke Bang Adeng, nyidang ngangkat di terakhir apa sing? Ya. Oh, isi tuh Gusti ya. Nyidang ngangkat. Sing, kan? Nyidang ngangkat. Sing nyidang, kan? Sing nyidang. Sing nyidang ngangkat kalau tangan lu. Sing, balik, balik, balik. Asal bong raos sama warna. Sing. tawang Bumi Lembang, Bumi Sakti. Nggih, niki jinah 50.000 tanpa dipotong pajak. Niki bukan masalah bisa ngangkat atau tidaknya keris, Mantri Belog ya. Niki nah sebenarnya akting, tetapi yang sesungguhnya adalah mau melestarikan seni budaya melalui belajar tari Rangda. Luar biasa. Oke, silakan. Celak, celak. Ah. Wéh, wéh, wéh. Wah, dah. Ini aja nanya ibu nih. Balik, balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Nah, atau lah balik yang main juga. Ah, ada yang ada di belakang. Oh, enak. Cuk, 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 cuk. Cuk. Waktu saya kan cingak babeh dua kalinya. Juragan ingsun makaruang. Aduh. Aduh. Tinggi wantah angin kejam. Mabinyolan. Mangga nenten. Cuk. Ping kena, ping kayu, mangga nenten. Sukan ingsun éndang sih. Man, parekan belajar aku. Orang yang Ai ngiring komandan. Sing ada kayu gelah sing ngerara di wawan gelah masih cai. Ada pokoknya hilang dari komandan. Patut, patut, patut. Jang sing coba. Sing sida adi titah kita Sang Prabu. Oh, jani Gusti Patih tan prasida jani orang. Titah ida Sang Prabu, cara cai kelawan. Ada tugas sing wani, ada tugas. Napi, napi, mula. Ah, mula, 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 oh, penjaga dirah, cai, cai, semua lawan. Wah, jaga dirah, jaga dirah, ya. Saya mati, saya mati. Ini betul. Tolak dicinta, ditolak, cinta ditolak. Dukun bergerak. Makin satu lagi. Sang Prabu Sumawira. Nggih, betul. Yén jani abdi demen raga sing. Ya ampun tadi, Cina jalan berdiri. Nggih, nggih, jadi dia. Jago, jago, tuh. No. Beden apa kena? Iya. Jadi terus yang beden. Eh, jero nang. Siap beten, kata. Cén orang jero nang istri siap beten. Daluné itu siap beten nang mahal. Tepok nih, Bro. Ini tepok siap beten, tepok aku saja. Iya, ci man nebok galon itu dia besar. Buat aja. Oh, iya, banyak. Yang biasa kok banyak kenal dia nebok galon ini. Sorry, ya. Coba. Hah? Jamnya. Iya, nih. Ini sekelot. Anu, ya, Mas. Cika gedut. Tapi main galon, eh. Ya, ini, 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 ini. Yén ini botolnya pasti, oh, ini pertama yang parah kan. Nah, ada di timur-timur. Ada apa sih ini? Berarti mau balik? Ini gomez, kumis isinya. Nah, dia apa sih, Bang? Dia apa sih, kayaknya? Yeah, nama kan dia buat yang beli ratu. Marut yang kebut yang di marut yang nyeledeh, tulis itu berjani kumat sakit yang di. Sakit apa? Sakit yang binatang meraya. Apa tuh? Cicak napas. Sesak napas itu dia cicak napas, bungut. Tadi pakai celana keringitnya. Saya pakai rayu. Rayu. Rayu, kok. Rayu, rayu, rayu. Ini pakai ini. Rayu cewek. Aduh, pasti nak wanita sedang kena titis. Memunyi semelutan. Itu bulan apa tangan, Bos? Ya, kalau jawab. Ampun, Ibu, ngambul, nggih. Iki nanya acting, Mas. Jadi yang watangan, ya, Pak? Baik. Watangan, deh. Jadi yang watangan, ya, Pak? Hai, cewek. Ini, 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 ya. Jadi yang laporan ini udah selera buat ikhlas aja. Hai, cewek. Yén cang laporan kéné pipi kematian cang. Wah, itu memunyi sebenarnya lamun kéné keras, hai, cewek. Enak banget, kalem. Hai, cewek. Hai. Gimana rumahmu? Kan ada cincinmu. Ya, ya. Ah, engkén nih. Hai, cewek nih. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai. Ikan hiu melayang-layang. Ikan hiu melayang-layang. Artinya? I love you, sayang. I love you, sayang. Lanjut. Cara maklum. Hai, cewek, di mana rumahmu? Oh. Hai, cewek, di mana rumahmu? Rumahku di tengah sawah. Ya, ya. Udah gede, kan? Hai, hai, hai. Nah, nah, jadi hai. Hai, cowok, arep main jelema nih. Hai, cowok. Sing bisa deh jadi mak gaé ngigel. Ada jak lepesan mak gaé. Hai, cowok, hai, cewek, gitu jawab. Hai, cowok. Ibumu jualan tipat santok ya? Ya, karena aku ingin menyantok mulutnya. Ayo, cepat, siap, siap. Hai, cewek. Hai. Bapakmu nelayan ya? Bapakmu nelayan ya? Loh, kok tahu? Ya, karena tepuk di biji di pasir. Agak keras deh volume. Coba, ah, coba. Ah. Keras nih, bedik keras nih, ah. Yakin nang gigi, mulih lu mulih. Bagus. Ya. Yé, yang biasanya nak siap. Bagus-bagus. Siap. Ya. Nih, nanti kan munyiné gedé-gedéan, awakné nyerik-nyerik banget. Dia bang berak potongnya cara kelimpet cepet. Ah, begini, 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 begini. Bagaimana kok kurang kini ketinggian, Mas? Hah? Iya, beli ya. Nama gedé, nama gedé, nah. Nyén ngalap anaké, nyén ngalap anaké, kulit dadi bokelan. Asik, asik, asik. Dija mangoyong, dija mangoyong, berilakan. Gending tahun kuda. Jadi tumben ngajak nih. Saya sekarang serius, bisa sih kan jawab gending tahun kuda nih. Niki ninggal nih kan baru apa bisa gitu. Kondén dekat nih. Kondén dekat. Tuh kan gending ini nah neken dia viral tuh nah gending. Nyén lah anak eh. Nyén, langsung kita repot aja. Karena takon nyén ngelap anak kan dia. Aja ya, jangan udah layu, wani kita bedik cang sing tertarik. Takon anak. Ijo umahé, jak cara nak nyensos aja gitu. Iya, nak mula ketemu takon nyén ngelap anaké. Nyén adan bapané, nyén adan méméné. Dédé mana beli? Hah? Yén suba tiang nyén ngelap anak, yén suba tiang nyak ngora, yén kondén tiang motonan, nyak beli motonin. Ijo umahé yén tiang nyak ngora umah tiang, yén tiang sing ngelah umah, nyak ngelah umah. Coba lawat, toh. Oke. Ada umahnya. Umah apa? Mata buang. Ya orang tanya jelema lacur nih. Aduh, jelema lacur saja nih. Sorry lah, sorry, zaman jadi saya bilang sih nganter ngajak nak ngelah mata buang. Sorry ya lah, sorry, sorry. Kok umah mata buang, ngerayu lah dasar cewek. Nyén lah anaké, ijo umahé. Ya, begitu nang tren aja nih. Selem nih, selem badan. Ya, gitu. Nyén lah anaké, ijo umahé. Pokoknya pakol. Ya. Disubané makan. Bin, bin, lanjut. Disubané makan. Oh. 2 bulan lakar utang. Ijang ide tegur bocah ini. Ah, itu disubané makan 2 bulan utang. Ya, Lin, Lin. Anu, nah, bang, gigi sakit gigi ya. Ini ngisi mereka jadi bungut. Bungut, bibir. Nyak ini dia sakit. Magending. Beli bagus. Nguda tiang kéné. Eh, bungut lelawak. Ini baru aja tuh. Siap, siap, jangan siap, siap, nah. Udah lu gending, gini, gini. Tiang sing tahan menandang sakit manah. Bendot yang beli, tiang sing tahan sakit. Beli bagus. Napi saja buka ordoné. Ordo apa? Kena terus kedek. Beli, beli. Melali majane ngajak nak baca. Ah. Enggak. Guna. Ada gitu? Ya anak, dadi tukang ojek. Nyamet tuh lacur. Canggung menyanyi. Tukang ojek, putusan man pipis. Cewek mati. Semengan ngedas lemahé, beli manepis ke Banyuwangi. Dot pesan ketemu ati, aku ini tegangan tinggi. Oh, sarina menehane, janji atine, tusing mabukti. Oh, sarina menehane, tresnan beline, gelem iselan Bali, ke Banyuwangi. Iya. Ngaturin ati mulih, mau bekel tain sapi. Eh, nyamedang lacur. Uli di Banyuwangi nggak boleh. Dong dini di Bali kadang bedik ada tai sapi. Ayo, boleh. Apa mau priwet kan? Iya, niki ampun sampi bemper. Bemper, ya? Gedé. Tapi Mula cak peralatan, ya. Ngalih né mokoh kéné kéweh. Iya, kéweh ngalih mokoh daripada berag né kéné kéngkén anak. Oh, gara-gara man rabuk tai sampi. Nggih. Bisa. Kenapa dia? Padahal ulah cang sing tawang, Ci. Adi tawang ci ulian rabuk tain sampi cang mokoh. Adi jangan halus. Oh. Ulian mokoh kena rabuk tain sampi. Ulian beli mang ibi ajak adi. Terus? Uling ibi adi kija malali. Eh, ci magending apa ngorta? Adi sing kanan sing ngerti, zaman kéné sekarang kéné apa? Bagus, bagus saja. Nah, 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 lagu dulu, lagu dulu. Makanya mau saling saut, tentu mau magending, nah. Lagu. Yang ngidang tuh, Bang, magendingnya nadanya tuh, bagus tuh. Tuh, ci magending, Bang. Tuh, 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 tuh. Ai. Cara orang anu, anu. Nah, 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 gending kan, gending kan. Asli yang kumat sakit gigin beliau. Hah? Iya, lah, harus kita. Nah, ini kok tegur tiang lagi kawat, kok gigin, nah. Iya, apa? Kawat. Enak, beli. Sing, yang di barang terus. Ya, kan sing repot kok. Iya, yang cara padi ini ya, di sini merunduk. Oh. Yang puyuh merunduk. Oh, berarti ini misi. Bukan apa? Misi. Apa? Kan jam gini, nah. Ternyata buang. Kan, kan, isi. Kan, dia merayap. Eh, iya nak, bos salah li kawo, timun li tangi yo. Apa dong? Dalam li wo, kibut di muani yo. Iya, nanti nak jadi bola kita apa di bumi ini, dia nak dia nak muani. Sing nu jadi nak muani. Iya, iya, begitu malu naik itu merayu, apa namanya begini? Saut nu lantas. Oke. Jadi mulai asing kalah gitu ya. Ada beli gumine panas. Yen masabut kasih belum harapan. Yen malalem jejehin rebut. Apa buin lagu ning gala-gala. Ya mau mirip indahan dari barat. Suba tawang lagu ning gala-gala. Lo mesare mesrana bawa-bawa. Lagu jani bungutne pucuk-pucuk. Selada lanang bungutne nyidang nyucuk. Adi munyin ya sing dingeh padahal dua apa mik. Nanging beli dini lakar sayaga karena kepit. Karena kepit. Kepit naik. Karena kepit. Kepit naik. Lah, naik kepit naik. Naik, naik kepit naik. Naik kepit. Aduh, aduh, kayaknya. Eh, eh, ini, ini. Apa pun yang jadi berbeda? Sing engken. Nah, ini kan dari Mangkudangan. Jadi sementara teka kalau ben jebos lukak limo. Oh, ya, lukak. Eh, tadi pergina so, tadi Mangkudangan so, ngarit makanya. Kalau keping sasaran lagune nyago. Yang besar bareng ya beli. Kalau pingin pang sing maajohan. Yen tiang dadi punyan cempaka anemi. Beli kal dadi danak-danak. Oh, mungkin kan mau ada beli. Ngeber. Oh, terus? Mekecos. Nah, ini tiba-tiba tengah-tengah. Eh, ini cepaka, cepaka ganot nih. Dia tiba-tiba, eh, ini cepaka nih. Hah? Hah? Nah, ini, ini. Ini, ini tengah-tengah ini. Mekecos. Mekecos apa mekepar? Maksudnya, eh, sing ngelah radio, radio sing ngelah. TV sing, bah, racun sa. Nah, mau jalan, makin punya cepaka, weh. Makin jalan, jalan, jalan. Jalan, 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 jalan. Ah, nak kewang ada punya cepaka. Oke, oke, jalan, jalan. Nak punya di bako, kan gisiang punya. Gisiang punya di bako, bener. Adi mémé-mémé. Arah sing punya di bako. Gisi gerot punya di bako. Sing ada. Mé gedé sedang punya di bako. Ada sing ilang to, sing adi to. Mundur. Jangan babi kucing. Dulu gedé deh. Nah. Ipun dadi dangak-dangak. Maka bernyelekau di bangkiang adi. Ogah, ogah, ogah. Bon itu. Bon apa? Bon angin nih. Sing tawang ci jang ngentut. Benar, benar. Yang dadi sunde sedongkeng apang dalam. Ipun dadi tukang gombane. Ya, jangan ngomong nih. Iya, sing cocok. Iya. Seperti gede. Tukang kompor sini jadi pasti. Misi sepuyang dalam beli. Nah, ya. Sepuyang, misi pintil nih. Misi pintil. Misi beli kéwala joh di tengah. Tadi cuma pintil. Iya, beli sing panjang cuma yén to jadi mijil maro ya. Main, Jil, main, main. Mati, Jil, jangan, Jil. Luka, Bensa. Semangat. Resiko. Resiko kan, Bensa, dia boleh banyak tidur. Enggak. Hah? Ajak nanya ben Pak Bedo. Orain, orain magending kisi-kisi ke giliran nyemak pintil keras ini dia. Nah, cuma tadi dia pengos pintil jangan tawang nih. Nih, makanya, makanya nanya aku jujuk malu nake. Hah? Bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Sing seiman kéné no. Nya, yo, nyenyet sing, enggak sing, bangun. Bangun. Dia biasa gitu. Oh, nyenyet. Yang motor dia udah ada menek, kan penyingak, kena tuh, tak boleh lah. Sing tepuk yang sebelum jujur. Ada batis sing dia tuh. Bak kepeng, kepeng, kepeng kamarnya. Isi batis. Ya, punya. Isi batis. Ngalih pintil ngebeng kamar hobi, bro. Oh, ya, nek itu nomor satu, beli. Sorry. Sing. Pintilé apa bedah? Jero, jero. Anak lanang bagus gending. Aduh. Gending jero-jero anak lanang bagus gending. Titiang wantah widadari. Meh puniki widadari, ya. Yén sulasih paradian. Aduh, niki nénten sios. Widadari Selasa Selisih. Titiang widadari jero. Widadari. Inggih, Pak Dok. Kémaon kawéntenan titiang dados widadari, nak sapuniki jeneng. Wénten dasa. Dedariné siosan nganggon kampid, ya, betul. Benar. Pas niki dedari kal nyemak kampid, lung kampid. Lung kampid. Sing idang makebet. Sebelah situ. Ngelulung. Oh, ada dedari ngelulung. Mapel-pel. Nah, sané mangkin wénten titiang mriki ring kalangan dalem dados jurus apa? Inggih. Niki ampun nyapa bersih-bersih kayangan dalem. Pantes asri kayangan dalem, eh. Panjenengan niki sareng tiga sapa sira nak ngudiang wénten mriki. Nah, dong jero nak istri dong sing nawang. Kekek siapa nawang, deh? Iya, sujatiné telah. Nah. Sira. Tabeng wijang di jagat Kediri di raja. Sira dadosné? Patih. Tamat. Ih, Gusti Patih Madé. Bener. Yén dados titiang uning dados wénten riki. Yé. Tiang matakon kéto. Yén bodi mula sih, sebelum nasi cek. Dia pun tukang sapu terenging. Ngantos sapu kan. Tapi dia tukang sapu. Nggih. Gelang. Jadi, oke. Gelang itu bening keturunan. Malu boleh jadi. Yén niki juang nganggo turunan. Nggih. Sing nyak luwung asalnya. Nggih. Sing ini. Nggih, sedang-sedang. Dan terutama di malam pertama, nggih, beli kasur sing. Dan. Pinter. Yén luas kain mana? Hah? Mahal jadi kain akéh. Sing itu. Tan perlu jero numasin kain. Nggih. Tiang nak sampun mapekel kampil jero. Oh, nak sing nyak ngawon kain, ngawon kampil. Kampil. Ngawon kampil. Mangkin sapunapi ayo deh, Gusti. Cayon beli. Beli gitu di mana? Dikit. Sing lain beli sih. Dikit yang ini. Nah, sing ada deh. Ilo, mau benar, ilo. Ih, apa aja tenang gitu orang. Kalau udah cicing gitu orang. Adi gitu. Adi, dia di dewa nak buka adi. Nang kok tuh adi ajak beli. Mai kapak-kapak kita lepung tiga ketek-ketek. Ini caranya rayu, masa tidur rayu. Banyak asah beli, lega beli. Mai kursi empuk. Bek kaper. Duga lu. Ya. Aku, aku. Nih, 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 nih. Nih, rata jalané. Seléndang ngeliling. Itu sih bisa menolong, Cang. Iya, iya, sebelah, sebelah tuh, pedang itu. Pedang itu, pedang itu. Peng, peng, ke benar, peng, pulas ya dua, pulas. Baik, baik, baik. Bukan jajahan, ya, saudara. Peng selina, nasi. Iya, tapi ini, tapi ini tempat ada. Ada getah mondok ya, kembali dulu. Kalang dulu giling. Cang, mana? Oh, iya, ibu ada awak lemah miskin. Oyong, oyong, tegak, tegak, tegak. Kan bergerak sarwa. Main. Wih, isi ngantuk maksudnya. Alah, main golok. Lagi ada. Setik nih, peten. Matur jaka lawan beli. Matur jaka itu apa, Rai? Makarona. Yén suba saja adinya ngajak beli jalan. Ih, ih, Déwa Ratu. Sedeng becik kepisan beli. Sedeng apa? Beli kayun ngambil déwék. Benar. Pacang anggén rabi. Benar. Ratu. Titiang wantah sané. Kémaon sapuniki wénten sané tunas titiang ring ragan beli. Ya, malu. Iya, tuh, ada nih, nak satya, ya, muni, nak satya, ya, muni. Ya, muni, malah. Pasti muni. Si Koki pergi ke pasar. Ayo, ini tantan. Oh, muni ngawan basang seduk saja. Wénten sané tunas titiang ring ragan beli, ritatkala bénjang titiang makrab kamé sareng beli pangwénten anggén titiang penyasadan batin. Mangga bersih, titiang ngiring. Karpet, karpet merah, karpet biru. Boya ja karpet beli. Apa dadi? Ané tunas titiang boya ja wénten kios wantah punggalan Prabu Erlangga sapunapi beli mresidayang. Oh, apa? Apa ini? Apa, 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 apa? Punggalan Prabu Erlangga itu? Yeah! Ini tapi ini pengabeh puri Kediri Raja. Nah, punggalan nih. Pengabeh puri Kediri Raja kéto. Oh, benar. Patih Madé. Wah, benar. Dong mirip apa, mirip apa cai waké baro, ha? Ulah batur-baturné, mabading batur-baturné. Né jani béng-béngan, kopéngan, lékang matané. Né, boy raro né. Supaya isi orang. Raro. Raro, woi. Apa? Apa ini? Eh, né jani betikan nyuara buat sini ada kéngkén kena cilana. Né larung sendiri. Iya, suka patih. Prawira. Yén mirip pada kewesesan ini lekat pada. Oh. Édéngang, édéngang, kesaktian ini. Lah, lah, lah. Nah, antos. Antos, antos. Yang bulan dong. Antos. Penadén ini wakil rakyat. Eh, dua kali. Apa penadén lu? Antos. Mati, mati. Enak, enak, mati, hebat, makan, apa, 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 mati, enak. Kawisésan Gusti wakil kéné. Mara amunto yén suba mati, suba pah. Aku dah kesaktian ini aku saja hebat ini. Suang. Apa kesira? Aku kesira. Wah. Eh, kita mati, mati. Ayo, ayo.